Багъалы эгечлерим, къарнашларым. Бюгюн мен джанымы аурутуп, бир затны юсюнден айтырым келеди. Излей барып, эски, 14-чю джыл чыкъгъан газетни тапханма да, кесими назмуларымы чыгъаргъан газет, «Къарачай» газетни. Анда джазгъан назмуларымы сизге окъургъа излейме. Бусагъатда кёбюсю джаш миллетни, бизни миллетибизни сабийле кёбюсю орусча сёлеширге тырмашып туралла. Къарачайча кеслерини сёзлерин излерге, сёлеширге излемейле къарачай тилде. Бары да алай тюлдюле, кёбюсю алайдыла. Аны ючюннге джюрегим бек ауруйду. И ол газетни джазгъан назмуму сизни бла бир кере да окъугъан болур эдигиз. Кими окъугъансыз, кими окъумагъансыз. Окъургъа излейме. Тилибизни унутмайын джашарча. Ол бизге керек затды. Биз тилибизни унутсакъ, ким болгъаныбызны унутуп къояргъа боллукъбуз. Къарачайлылабызмы, малкъарбызмы? Тилинги унутургъа чыртдан да болмайды. Аны ючюн хаман эсгертип, сабийлеге айтып, тилибизни унутуп джанындан кюреширге керекди деп, мени сагъышым алайды. Ма былайда бу газетде бир назмуму окъуюм. Эрттенги кюн. Туугъан кюнню сюйюмчюсюн джая, тангнаны къанатын къагъады. Джюрегим да тынгысыз ура, сюймекликни шынкъартын джагъады. Къонакъ тангны эрттенги саламына мен шукурланып къууанама. Кюнню джумушакъ джюбегине онгсунуп джаягъымы салама. Джылыудан толгъан санларым талпып, нюр мийикге тарталла мени, кесими мёлекге санар эм, кюнча джылыталсам джюреклени. Багъалы миллетим, къарачай миллетим. Бу «Къарачай» газетни магъанасы бир да уллуду. Нек десенг, къарай барып, къарачайча окъусанг, бек кёп сёзлени биз билмейбиз. А бизден туугъанла, джангы поколение. Ала сёзлени барысын да айтхан къой, андан да бирчикни да айталмайла. Орусча айтып туралла кёбюсюн. Аны ючюн къыйналама. Юйде сёлешсек къарачайча, биз сёлешсек, ата-ана, ала да бир затха юйренникле. А мен кесим да кёп болама, туудугъум келсе, орусча сёлешип тебирейме. Алай тынчыракъмы болады, или аланы тиллеринде сёлешипми тебирейбиз? Биз аланы тиллеринде сёлеширге керек тюлбюз, ала бизни тилибизге юйренирге керекле, биз юйретирге керекбиз. Аны ючюннге бу «Къарачай» деген газетни да окъургъа керек, китапчыкъла да окъургъа керек. Кесибизни унутмайыкъ. Джаным бек къыйналады, аны ючюннге бек джарсыйды. Сабийлени юйретирге керекбиз. Ма бу газетде эртде чыкъгъан энтда бир назмуму окъургъа излейме. «Тынгысыз джюрек» деп. Не талпытады джюрекни хаман назмула джазаргъа, тизгинлеге ышандырып, джарсыу хызенин къазаргъа? Дунияны башын аулай эрттенги сагъышым ауур, джукъуму кёзюмден да аулай, этеди мени бла дауур. Урады джюрек тынгысыз, алгъыш бла тилекни джалгъай, Ышыра отун тохтаусуз, тангым бла кечеми байлай. Тыкъсыгъаны сорушады, къолума къалам алсам. Джаным солуулукъ табады, ич дуниямы суратласам.